Bhantore bondona janang. Ar iyot uposthit sroddheyo Debananda Bhante ebong Suman Bhantore bondona janang. Tarpor iyot uposthit sotirtho bondhube tara probojjo jibonor dhali kamona ebong sroddhaban upasok upasika bekkunor proti moitrimoy dhali ashirbad kamona gurilong. Ek somoy sidu thakke thakke Bonobhante hotte, habali ekkan biret hala meg utte. Hala meg utte hone hoi, te habali phulle toga. Te togade togade doredi hoyekjon jeinei je thang gocchon. Te thang guri age doredi te Bonobhantere ei habali iyedu, ei pogora sidu neje. Sei somoyor moddhe, 1996 BNP sorkar elo, sei somoyor moddhe Uli amotte jogajog montri, idu hoi hajar bana boi dibar age. Te jarani Bonobhante neje neje, jekke nejeyon, jarani Bonobhante jekke jiye, jene je onusthan golla, belle te. Uli amotte jabo, hoi hajar bana boi dibo, se ekkan ena function guribo. Te belle hi hocchon, belle onusthan bhageba, tara jekke idu dhormo onusthan saje, tara pandal ei bana gocchon. Te siyan hi hoide, prestige siyan ekkan. Te aro hi olo? Ek somoy aro se dhoronor ghotona Jurosuri sindi. Hoide Jurosuri do sen hala meg utte hoi. Te Jurosuri hoile oni Bonobhante do jene je, "O Bhante, hi obo? Hi guribong?" Te jene hoide punyo goro. Te punyo goro mane hon? Te se hotte bhikkhu songho loi mili malai, Jurosuri Bhante un mili malai, tara sidu te se hotte Rajbana Biharot ecche 17tomo para ami goma pere, ei Mahasonghodan. Te se hotte siyot Bangal hoi hajar doi guri age. Tumi o goda hinadi Parbotto Chottogramot so jikko hinadi iya, thana age. Ukko thana age bana, bek thana olode soronarthi bana dobe to. Bana Jurosuri aro nei. Te tara punyo dara joyjukto oi. Hoide Changma-unore hoide bot hoide Changma, Bonobhante hoide. Hoide Bonobhante. Ekmatro ole dole dale silum pala poribo ebong punyo kormo gora poribo. Te tomar ekkan ubai hoi di jari, tomar hi sroddha Bonobhante hoide. Tomar hi ostro shokti, ostro shokti nei. Jono shokti, jono shokti nei. Rajo shokti, rajo shokti nei. Te Buddho do agede hi? Dheno shokti ar gyano shokti. Te sini sele mane ekmatro olode upai tumi je ora pujo goro iyot. Iyan ekkan tomar punyor maddhome suk pebar ekkan hinadi upai. Te esenotte Bonobhante je, sroddha Bonobhante jeni upai togedi jiye, se upayani ecche tumi ora pujo goro. Ora pujo gorle mane hi? Ukko olode Mahapurushor pujo gorotte. Ek somoy Bhogoban Buddho jekke iyer moddhe elo, Rajgiror moddhe elo. Rajgirot thakke se somoy Benubonot elode. Boishali nogorot biret durbikko mohamari omonusso boi dega di. Dega dinedi te Lichchhobi raja ami sinde guri aro hi hola, ekko meeting dagila. Se somoy moddhe sobo dhormo guru ela. Se dhormo gurur moddhe se tara omonusso boi durbikko mohamarittun hene rokka peba. Siyan sinde guri aro meeting guri aro sobo dhormo guruttun hari ani gungo. Te siyon moddhe holakke aje Gautam Buddhore ani hodon. Te Gautam Buddhore hi hola? Hudu age bile ekke Gautam Buddho? Bele Rajgirot age. Rajgirot se iyot age jekke, jarani te sidu tara pade dila, dud pade dila. Te direct Bimbisar raja idu gela. Bimbisar raja idu jene je hotte, "Maharaj, toi idu do Buddho age, ami amar sidu je durbikko mohamari omonusso boi dega di, ami tare phang guribatte se, ami tottun onumoti sei." Te siyan hone hoide raja hoide, Siyan mone hoi, iyan mone hoi. Bhogoban Buddho jodi jai de oi, mone hoi bada dibar nei. Siyan tumi Buddho dujene je thanguri sobo jo, tarare abar holode raja. Tar pore te Buddho dujene je thangulakko Buddho monobhabe phangan grohon gorlo. Phangan monobhabe iya, grohon gurinei guri. Jarani tai hi gorlo? Huji onei oi, te rajayo huji onei, raja rajtaga emon bhabe iya poriskar guri dilo, gat gat bore dilo, gattun bore dila. Tar pore te bore di jai, emon jak jomok bhabe tare ei hi golla? Ei pottan hajei hajai phul sidi didi nilakke. Bibhinno dhoronor potaka, jarani se Buddhore sadi mada dila, sadi mada di di dine, se urendi dine di. Debeda une se urendi mada di di lakkoi, sadi. Debeda unore dine di, Brahma uneyo di lakkoi ta urendi sadi mada di Buddhore. Te jarani emon sroddha guri nilakkoi, ninani, jarani ta Ganga nodi par onei oi, sittun degong de suri onei pujo gorla. Senjone pujo gurine guri, digine digi, te jarani hotte, hodonde bhikkhuni oi. Wah, Buddhor eto je probab. Indi mane no hulene debeda une jennyo pujo gorla, Ganga nodit nakkune pujo gorla. Hoide, wah, Buddhor eto je probab, hoi gottonde bhikkhuni. Te je siyan sunine suni, te bhikkhunore bijor gotte, "He bhikkhugon, hi bisoy ninei tumi alochona gorotte?" Hoide, "Bhogoban, ecche tor je probab dilung, tor probab je jannone sonman, gourob pujo gorlak, hoide se sonman, gourob pujo dinedi ami acchorjo oji oi hodon." Te siyan hone hoi, "He bhikkhugon, iyan mor probab noi. Mui otit kale, mui jekke bodhisotto obostai mui elung, ei punyoan gocchonge." Te henne punyo? Te naki jekke bodhisotto obostai jekke parami punno gore, punyoban punyobanodu utponno one. Te jarani te tai do ukko punyoban satta utponno oye, bodhisotto oye. Te tai do tar pobo jekke oye, Takkasila bidya sikka gocchegoi, bidya sikka guri garai. Goda bidya sikka somapto goranar por, tar pore te hi golla? Ta guru thakurtun jor gore de, "Gurudev, aro sigebar age nai? Sige dibar age ni na? Mui do bidya sikka ja parong bekkan sikko. Aro sigebar age ni na? More sige aro." Hoide, "Mui ja mor bidya age, hono hissu bagi nei guri, unno nei gurinei, tara bek bidya sikko." Segeyong. Segeyong mane hoi, te jani ta guru thakurtun bidai lola. Ette te Pacchega Buddho pola peye. Pacchega Buddhore hoide, "Bhante, tui hono bidya jano ni na?" "Janong do." Te jano hone, te more segebe ni na? Hoide, "E obosta do sige no jai, tottun probojja lo puribo." Te probojja lo puribo ne oi, te tara hi hocche, bhabona di. Bhabona di dai, osire te Pacchega Buddhotto lab gocche. Pacchega Buddhotto lab goranar por, te tar pore thakke thakke otit jormo kormo bibhage dhorun, te jadi, jadi madi purinirban jiyoi se Pacchega Buddho. Te purinirban jekke jiyoi, te indi bodhisotto ta pogore je bidya sikka guribatte Takkasila padeye, padene pade, jekke padeye sidu, bohu bojor olo dega nei, hono hobor nei, hi gore, te toge toge jeye. Toge toge jene je, te sidu te jene je hotte, umugore hina hoide dikkoni, sumugore dikkoni, senjori togalloi. Togade togade se somoyor moddhe te holo, se ekkan jaga lungi oi, ojogone se jagana purinirban diye. Se jagana purinirban dine je, tare dhatu sotto hena hoide bani bana siyot toyo. Goda ludiye beri se sotto. Sotto bol berene bere. Sidu jene je, hoide Te do Pacceka Buddhotto lab gocche. Te iye adamiyune hodon. Pacceka Buddho lab guri ara ekke tare dhatu sotto banei banai umuk jaganot rageyon. Ta huot? Oi, huot. Ta sottobo degedi lak degedi ta siyot gelo. Sottobo serottene hajei dilo. Te hajei dinedi jekke sottobo hajei di dai, te ekko sadi neje. Goda poriskar golo. Te sadibo je sadibo neje, se sottobo mada tangei degoi. Tangei di dai, te tar pore hi golo? Te je gamsa neje, se gamsa potaka ijebe di degoi. Serotteni baluduri gat di, gat jini aro se goda poriskar song guri borei di dai. Jarattun phul ani anai. Hoide tui je Pacceka Buddhotto lab gocchos, mui tore jibonto obostai ekko no degong. Te siyot apsos se jarani te salam guri guri bor makke prarthona gocche. Emon sroddha gurinei guri. Karon ta boleyo te Pacceka Buddhotto lab gocche. Te siyot bonna guri sroddha guri bonna guri guri se thani ani bonna guri ara prarthona guri arai te siyottun ejeyon. Se punyor darai Buddho oni oi ei iyattun Rajgirettun tar pore te Boisanani oro jare sola janye sonman, gourob, seba, tara hinode phul sidi, jarattun je phul annegoi, phul ani ana sidi didi. Phul emon bhabe sidi don, manuchchune goda garaja song debeda amiyo sidi don. Se tara iya dinei di, manuchchunore dinei di. Te tar pore je potaka hinode de iya gamsan potaka je banei di dai, tangei di ecche. Goda pottan hinode potaka tangei di di. Je sadibo je hinode iya gocche, sotto bore de. Manuchchune se hure dinedi, debeda une dilak, debeda une dinedi se hure Brahma une dilak sadi. Te se punyo dara, ei se punyo pholan piyede. Ei je tumi 22 bojor porjonto hone henjone pujo gorer, sonman gorer, je jenjone sonman, gourob, seba susrusa gorer, te se onusare bhobissottan phol pebo. Ama Gautam Bodhisotto obostai, Gautam Buddho, jenjore parami ei punno gotte sola jenjore sonman gourob pujo gocche, ei bhobissote tomar dangor guri peba ode sroddha gurinei. Ekke jemon Rajbon Biharot sroddheyo Boro Bhanter dhatu sotto age. Te je siyot jeinei je henjore hone henjore sroddha, gourob, sonman he phul dedon, bondona gotton. E bondona gorle bondona phol pebakkoi, phul dine pujo gotton, phulo pujo pebakkoi. Je jenjone sonman, gourob, sroddha ebong prarthona gorer, tara bhobissote sini pebakkoi. Iyot o tumi orot pujo goror. Te orot pujo gurinei guri jenjone sonman, gourob iye goror, senjone tumi bhobissote sidu jonme jonmantore iyot guri jor, iyot bicchu saror, bhobissote hinode se phol peba obo. Te esenotte olode ei iye gurinei guri, enne gurinei sonman gourob pujo goror. Te ei se orohot pujo ecche 22 bojor dhuri goror, tomar iyan jonme jonmantore, ini olode joyjukto oide ham. Toledi porede ham noi, ugurendi udede ham. Te esenotte uccho hul, dhoni hul, raja hul, ini jebar ekkani nade pujo ham. Je jiyanye kormo gore, se siyanye gurinei kormo pholor bhagidar oide. Amar ei je kormo guri, amar ini hono Ishwar srishtikortar Bhogobanor darai hinade srishti noi. Amar kormo pholor darai ami dhoni gorib uccho nicho iyen ole amare bhobissot nirdharon gorede amar kormo darai. Ei amar kormo darai uccho nicho sigon dangor jekke guri de, ini amar hinade ini dridho bhabe bichchej gorana dorkar. Senotte sroddheyo Boro Bhante kormo ebong kormo pholor moddhe bichchej guribatte hoide, sommok dristi obatte hoide. Sommok dristi ole mane kormo ebong kormo pholore biswas gora jaide. Esenotte kormo pholor proti biswas ragenei age, tumi jenjone sonman, gourob, pujo goror, ini hono aji jebar hoda noi. Ini olode joyjukto oide ham. Ini olode toledi porede ham noi. Senotte olode, ini olode tomar ini ihokaleyo tomar hinade phol peba, porokaleyo phol peba. Ini hono ihokaleyo peba, porokaleyo peba. ini olode bobissote na nijore ure tulibar ekkan hinade kormo. Esenotte nijo kormobo je je jene kormo ebong kormo pholor proti biswas rage punyo kormo goro, ini tomar bobissot sukdayok obode de. Te esenotte aro ekkan olode mui gotobar Diginala jeyong. Diginala jeinei je te sidu Diginala Bono Biharo sidu ukko bhante, Priyo Sri bhante ekko agede. Te Thailand University se Buddho murti banana, bibhinno murti banana, sidu sikke goi, 6 bojor song sikke goi university. Thailand-ot je Buddho murti banani doganot, se Buddho murtiun banene bane, te oi fiber-or bibhinno iye pitolo titolo bana, te se banene bane bana idu customer ojo, te 60, 80, iye se nidi bejon. Te sidu gotobar iye bana Buddho murti 5 foot 6 foot tuno don ole 80 hajar, iye tax sotto 70, 80 hajar tenga age seni. Te seni hi ore ekkene te se bhantebo te hono labotte noi, idu Parbotto Chottogramo jate Changma iye pujo guri paron tara. Seni te fiber-an Buddho murti te bana. Ei pakkar banele olode 100 bojor, fiber-or banele olode 1000 bojor te hotte. Ei pakkattun je sokto, hoide pakkar banele do nakkot judi ekka bari pole mane, se bai jebo, fiber-an bai no jana. Te esan gurinei guri jigun bana, idu tara pidol pidol hone bek bage fiber-or su. Iye sokto de ai. Iye gurinei guri ano. Te sidu Thailand-ot jeinei gurinei Thailand-o Buddho murti baneba na Burmese baneba. Ekdagi do Burmese Buddho murti dol degong, ekdagi Thailand-o dol degong. Te sidu siyen iye aro mui dekkonge, Ades Buddho banebar sigon sigon gurinei, te sigon sigon hoite dangor dangor ekka biret biret baneye. 5 foot 6 foot tun ole 6 foot Buddho murti un ekko 1,20,000 tenga te iye gore. Sigun banai na hoide ittun customer-ottun iye judi Thailand-ottun anile 70, 80 hajar tenga ebo customer horoj. Te idu banele do te aro olpo horojhe aro tumi bek guri po. Seni gurinei ta hoide mui tare mone hoi labo noi. Changma murotte idu guri pinlai sidi dibatte iye olode. Te silungi aro siyot dol dol Buddho murti baneye, iye marble pattoror baneye. Te siyot dol dol gurinei banei paribade, siyan ekkan jani degongotte aide. Te siyot olode idu jemon tumi Ades Buddho murti banebar hor, tattun iye gurinei guri hon design dinei tumi seni guri banei pariba. Dol dol gurinei de. Te ekkene do Thailand-ot jennye dol dol guri bana, hubu hono bechchon nei. De, ekka iye design ho, finishing ho, bekkani poriskar guri iye bana, iye banade. Te iye Diginala Bono Bihar hoide de. Te siyen ekkan jani degongotte de. Te jai hok, tumi je ecche 22 bojor porjonto Orohot pujo guri ejo, ini tomar suk obo bobissot ebong tomar paribarik suk, nijor kormor bobissot sajotte jinghaniyan. Kormo pholore biswas gurinei guri tomar bobissot iyan olode sajotte. Iyan sajene saje bobissote hino hule no jebade, uccho hule jebade, dhoni hule jebade, ebong gyani pondit obade, ini olode ekkani se pottan ham gorotte. Ebong bobissot orohot ebar ekkan hetu gorotte. Ei hetu bicchu jekke goro, iyan tomar jonme jonmantore suk obo, mongol obo, unnoti obo. Te jai hok, ecche je tumi bej polatte je orohot pujo goror, ei punyo dara tomar dukko, bhoy, rog, bedi, ontorai, upodrob, omongol, para doja, rahu doja, soni doja thek thagi oi, ei punyo darai tomar jabotiyo omongolani bosto oi jok, ayu unnoti briddhi hok, ihokal sukhomoy hok, porokal sukhomoy hok, hono jonmo dukko mukti nirban lab oi jok, bek poran poran sugi odok, jabotiyo dugottun mukto odok, ei moitrimoi ashirbad kamona guri dinedi iyottun guri dilung. Sadhu, sadhu.